Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut léiere mer e puer lëtzebuergesch Basiswierder a Sätz mat enger Iwwersetzung op Ukrainesch. Nummer eent, Moien, wéi geet et? Привіт, як справи? Nummer zwee, Mäin Numm ass. Мене звати. Nummer 3, Ech schwätzen Englesch. Я розмовляю англійською. Nummer 4, Ech sinn hongereg. Я голодний. Nummer 5, Ech sinn duuschtereg. Я хочу пити. Nummer 6, Ech si bestuet. Я одружений. Nummer 7, Ech si Jonggesell. Я холостяк. Nummer 8, Ech hu Kanner. У мене є діти. Nummer 9, Ech hu keng Kanner. У мене немає дітей. Nummer 10, Wou ass den Dokter, wann ech glift? Де лікар? Будь ласка. Nummer 11, Wou ass d'Spidol? Де знаходиться лікарня? Nummer 12, Ech sichen d'Gare. Шукаю залізничну станцію. Nummer 13, Ech si krank. Я хворію. Nummer 14, Ech si gesond. Я здоровий. Nummer 15, Au revoir. До побачення. Voilà, den Text mat den Iwwersetzungen. Der fannt d'Audiosdatei och op Soundcloud an op exercice.lu sinn natierlech och nach aner Sproochen. Hei ass d'Internetsäit exercice.lu. Alles gratis. Dir kënnt do all d'Këschten opmaachen an hei déi rout Këschten, dat ass mat Iwwersetzungen. An dann nach d'Säit grammaire.lu, do fannt der Theorie, zum Beispill hei iwwer d'Verben. An op mengem Youtube Kanal Luxdico, do fannt der all d'Videoen, alles gratis. An dat war et och schon nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!